Dwi'n croesawu Rhys Llwyd bore yma i gael sgwrs efo ni am Caersalem, Eglwys Caersalem yn Gaernarfon. Felly, croeso i chdi, Rhys. Ac o'n i'n meddwl, mae dy wynaf di yn gyfarwydd, a dy enw di'n gyfarwydd dros Gymru, swn i'n deud. Ond, dyn ar rhywun, ella, yn rhyw gornal dywyll o Gymru, ddim yn dynabod ti. I ddeitha ni rhywfaint amdano di dy hun, fel bod ni yn dechrau efo, bod pawb yn gwybod pwy wyt ti, Rhys, neu di? So Rhys Llwyd ydw i, a fi ydy gweinidog Eglwys Caersalem yn Gaernarfon. Ges i'n ngeni Mangor, ond nath y teulu symud i Aberystwyth pan o'n i'n ifanc. Felly yn Aberystwyth ges i'n fagu rhan fwyaf. Nes i aros ymlaen yn Aberystwyth i'r brifysgol. Yna, ddys i nôl i'r gogledd i wneud PhD mewn diwinyddiaeth. So dyna nath ddod o fi nôl i'r gogledd. A wedyn, yn ystod y cyfnod yna, nes i deimlo galwad Duw i'r weinidogaeth. A nes i deimlo galwad yn benodol i dystiolaethu trwy'r hen enwadau, ti'n gwybod, sy'n alwad rhyfedd, rili, rhywun efo cefndir efengylaidd fatha fi, ond dyna'r alwad ges i. So nes i hyfforddi am y weinidogaeth efo'r bedyddwyr, ac yna derbyn galwad i Eglwys Caersalem yn Gaernarfon, a dyna lle dwi wedi bod yn weinidog erbyn hyn ers 40 ar 10 o flynyddoedd, 14 o flynyddoedd. Ti'n mynd i ddigon hen i fod yna am 40 ar 10? Wel, ti'n meddwl, dwi'n edrych nôl a dwi'n meddwl, gosh, o'n i yn ifanc pan ddaru nhw alw fi a trystio fi i ddod yn weinidog ar nhw. Ar y pryd, o'n i'n meddwl bod fi'r real boy ac yn barod amdani de. Ond mae profiadau'r blynyddoedd wedi wneud i fi werthfawrogi. Mi o'n i yn ddim brofiad, mi o'n i yn ifanc. Ond chwarae teg. Sorry, Rhys. Ond chwarae teg, oedd yr eglwys, oedd yr eglwys am o'n i wedi dim cymryd risg, ond cymryd cam ffydd yn galw fi. Ond digwydd bod oedd y gweinidog oedd wedi bod na ymlaen ni, John Trehan, fydd rhai gwylwyr falle yn adnabod John, fi oedd o yna am bron 5 mlynedd ar 20, ond gath o alwad syth o'r coleg yna hefyd. So mae rhyw track record efo nhw o alw gweinidogion ifanc, dwi'n meddwl. Meddwl o'n i'n de, pe da ni'n cael yn galw i weinidogaeth neu. Da ni yn meddwl bod, da ni real boy, da ni'n barod, da ni, bring it on mewn ffordd, ti'n bo? A mae dda bod ni ddim yn gwybod beth sy'n blaen ni, dydy. Ydy, rhyw rhaid. Neu fel arall, dwi'n meddwl, sa'n ni'n meddwl, dwi'n yn siŵr os dwi'n siŵr. Ond, ffyddlondeb yr arglwydd sy'n dod drwy bob tro. Roedd gen i ddiddordeb yn clywed gen ti, sut nath yr arglwydd arwain yr ddau yna chi, Gaersalem yn arbennig. Dwi'n gwybod bod ti di twtio nhw. Ond na rhywbeth ar y siwrne nath chi glywed, o'na air neu... Gen ti rhywbeth? Wel, o feddwl nôl, pan o'n i yn y brifysgol yn Aberystwyth, bod fi, bod erioed wedi credu mewn Duw, felly. O'n i bob tro'n credu mewn Duw, a wedi cael profiadau dofn o Iesu Grist o pan o'n i yn reit ifanc o'r 10au ymlaen. Ond erbyn i fi ddod i'r brifysgol, o'n i dal yn credu mewn Duw, o'n i wedi cael digon o'r eglwys, fel sefydliad fel petai. A dwi'n cofio eisiau trwy chydig flynyddoedd o fod eitha disgryntld efo'r eglwys fel sefydliad. Ond wedyn dwi'n cofio dros amser, really, dros flwyddyn neu ddwy falle chydig o fisoedd yn benodol, nath Duw siarad efo fi a roed ar ynghalon, wel, stopia gwyno Rhys a gna rhywbeth am y peth, Hynny mewn ffordd bydd yn rhan o'r ateb i'r weddi, ti'n gwybod, yn ytrach na jyst cwyno am gyflwr yr eglwys yng Nghymru, be am i chdi
torchi llewis a bod yn rhan o'r gwaith o ailgodi Eglwys Iesu Grist yn gwlad, ti'n gwybod. A rili dyna nath Duw wneud, nath o droi fi o fod yn rhywun oedd yn cwyno am yr eglwys i rhywun rili oedd eisiau cysegru mywyd i'r eglwys, ti'n gwybod. A wedyn, o ran yn benodol yr alwad i Gaersalem, wel, fel o'n i'n sôn gynnau, ti'n gwybod, ges i'n fagu mewn eglwys Efengylaidd yn Aberystwyth, a dwi ddiolchgar iawn o'r fagwraeth a'r cefndir ges i yn yr eglwys yna, ti'n gwybod, oedd real sens o canonia, real sens o teulu yna, ac yn amlwg parch mawr iawn tuag at y Beibl a diwinyddiaeth solid fel petai. Ond wedi deud hynny, erbyn i fi gyrraedd y brifysgol, o'n i'n teimlo, ti'n gwybod, a fysa pobl eraill a safbwynt gwahanol a iawn am hynny, o'n i'n teimlo fod Cristnogaeth Efengylaidd, bod ganddo fod duedd weithiau o fod wedi torri ffwrdd gormod o'r byd ac o ddiwylliant ac yn y blaen. Ac oherwydd y torri ffwrdd yna, bod o'n anodd weithiau cenhadu ag estyn allan efo cariad Crist i'n Cyd-Gymru o'r cyd-destun yna. Felly dyna rhan o pan o'n i'n teimlo fod Duw yn galw fi i weinidogaethu trwy un o'r hen draddodiadau, achos fod o'n i'n teimlo, ac eto bydda rhai pobl a barn wahanol a digon teg, ond o'n i'n teimlo bod gweithio trwy un o'r hen draddodiadau, ti'n gwybod, bod y mir a'r rhagfarnau yna ddim yna, ti'n gwybod, y pobl yn gweld y capel traddodiadol fel rhywbeth llai threatening fel petai. Felly, dyna rhan o ngalwad i'r bedyddwyr, a wedyn digwydd bod pan o'n i'n dod i ddiwedd yn hyfforddiant fel gweinidog, dda'r gweinidog oedd yn Caernarfon, John Trahan, cael galwad i nôl i ardal Llanelli, yr ardal lle oedd o'n dod ohono wreiddiol. Ac interim oedd o fod yn wreiddiol, nath Caersalem alw fi yna am flwyddyn just fel rhyw fath o placement, ti'n gwybod, ar ddiwedd yn hyfforddiant i, ac wrth iddyn nhw... Probation, ie. Probation, ie. Ond mewn ffordd, oedd hwnna'n gret, really, achos nath o roi blwyddyn... nath o roi blwyddyn i fi ddod i adnabod yr eglwys ac i'r eglwys ddod i adnabod fi. Ac wrth i'r blwyddyn yna ddod ni flaen, dwi'n meddwl, oedd y ddau ochr yn gweld bod llaw Duw yn hyn. So, nes i ddim cael rhyw air proffwydol dramatic. Dwi'n meddwl nath Duw drwy roed pethau ar yng nghalon ni, a hefyd drwy amgylchiadau amlygu i ewyllus i fi. Rheswm dwi'n teimlo bod ti'n bwysig i ofyn y cwestiwn yna, sut gafoch chi'ch arwain yna, excuse me, ydy, mae'r arglwydd yn arwain mewn ffyrdd gwahanol, weithiau mae o'n dod efo gair proffwydol, a mae rhaid ni wedi fewn i'r gair yna. Tro arall, ytha ti, just yn teimlo ar dy galon a amgylchiadau. Felly mae'n ddiddorol i glywed sut mae'r arglwydd yn arwain, ti'n gwybod? Excuse me, mynd bach. Excuse chi. Felly, pe ddothoch chi Caersalem, chdi am enna rwan, ynddo? Be oeddech gweledigaeth chi? Right? Be oeddech chi eisiau weld yr arglwydd yn neud? Be oedd ar eich calon chi? Be oedd yn llosgi tu fewn i chi? O, yma da ni eisiau weld, right? A faint ar hyd yr llwybr yna da chi rwan, 4 blynedd a 10 wedyn, a sut mae'r eglwys yn edrych rwan? Dyna'n gwestiwn ffer i ofyn, ti? Mae'n gwestiwn mawr i ofyn. Mae dydi. Mae genna i a menna weledigaeth eitha holistic o be ydy'r efengyl, ti'n gwybod. Da ni yn credu yn gyntaf bod ynglyn â
ffordd mae Duw yn neud heddwch rhwng dy fwy hun a dynoliaeth. Ond da ni'n credu fod yr Efengyl yn lot mwy na hynny hefyd, ti'n gwybod? Mae ynglyn â adfer popeth yn y diwedd iddo fwy hun, ti'n gwybod? Ac drwy hynna, mae gennym ni ddiddordeb gweld sut mae'r Efengyl a'r ffydd Gristnogol yn gallu dylanwadu ar ddiwylliant, ar wleidyddiaeth, ar pob dim sy'n cyffwrdd y person cyfan, ti'n gwybod? Felly, mi oedd Menna ar y pryd i ddeud y gwir, yn fwy na fi. Gath Menna i wahodd i fynd i gynhadledd Lausanne. Dwi'n gwybod os ti'n gyfarwydd efo'r Lausanne Movement. Dwi'n gwybod yr enw. So mae yn rhyw fath o mudiad rhyngwladol sy'n cynnal cynhadledd fawr yn tynnu arweinwyr eglwysig at ei gilydd bob 10 mlynedd. A dwi'n meddwl nath mae rhyw 15 o gynrychiolwyr o bob gwlad yn cael mynd ac yn rhyfeddol gath Menna i wahodd i fod yn un o'r cynrychiolwyr o Gymru pan oedd yn De Affrica. Ond fe bynnag, un o'r sloganau mudiad Lausanne yw rhywbeth ddath, dwi'n meddwl gan John Stott yn wreiddiol, the whole church taking the whole gospel to the whole world. Amen. Ac really, y math yna o bwyslais da ni yn trio hyrwyddo. Hynny yw, mae'r graddau da ni'n gwireddu fo yn wahanol. Mae pob eglwys, dwi'n meddwl, efo gweledigaeth fwy na'r reality. Ond mae hwnna'n beth iach mewn ffordd, yn dydi? Mae'n bwysig bod ni byth yn complacent efo lle mae yn cynhadaeth a'n gweinidrogaeth ni arni. Mae'n bwysig bod ni wastad yn breuddwydio am bethau mwy, yn dydi, ti'n gwybod? Felly, be mae'r hwnna'n golygu'n ymarferol i ni? Wrth gwrs, mae o dal yn cynnwys pregethu a dysgu a astudiaethau Beiblaidd a'r pethau baramenyn fel petai. Ond mae hefyd yn golygu gwthio mewn i be fysa rhai eglwysi'n ystyried yn mercy ministries. So dros y 10 mlynedd dwetha, mewn partneriaeth efo'r eglwys Bentecostalaidd, mae pethau fel y banc bwyd wedi dod yn rhan mawr o gwaith yr eglwysi yma'n Gaernarfon. Dwi'n bersonol, dim byd i wneud o fo, sy'n beth braf, mae yna aelodau eraill yn yr eglwys jyst i rhedeg efo'r gwaith ar weledigaeth yna. A wedyn pethau hefyd, dwi'n teimlo mai un o'r pethau mae eglwysi angen buddsoddi amser ag adnoddau mewn iddo fe, ydy ceisio, fel mae Jeremia'n dweud, i ceisio heddwch y ddinas, ti'n gwybod? Bod eglwysi yn dod yn llai a llai perthnasol, a maen nhw'n dod fwy cut off o gymdeithas yn ehangach. Felly oedd yna griw yn Caersalem wedi... Mae'n swnio'n syml ac yn basic, ond dwi'n meddwl bod o'n bellgyrhaeddol, dechrau grŵp rhieni a'i plant newydd, a mae 10 ar 10 o deuluoedd wedi dod i hwnna dros y blynyddoedd. A gyda hwnna, doedd yna ddim rhywbeth o agenda bod pobl yn dod, a wedyn bod nhw'n cael pregath, ti'n gwybod. Oedd e just yn rhywbeth i fendithio a caru'r teuluoedd, ti'n gwybod. Gan gredu fod hwnna'n gosod y sylfaen, bod hwnna'n rhan o'r gwaith o geisio heddwch y ddinas. Ac yn rhoi hawl i ni wedyn, pan mae'r cyfle yn codi, i ddweud gair am Iesu, ti'n gwybod. Dwi'n licio hynna, achos mae'r arglwydd yn deitha ni, na ni ydy'r goleini'r byd, am bod ni'n cario y goleini y byd yno ni. Ac fel da chi'n cynnal grwpiau
mama ifanc, plant bach, maen nhw siŵr o weld, os dyn nhw ddim yn nabod Iesu Grist yn barod, maen nhw siŵr o weld y goleuni a'r gobaith sydd yno chi, heb i chi orfod pregethu'r efengil. Cos dwi'n cofio gweddio, cyn i fi ddod yn Gristion, dwi'n cofio gweddio, dwi isio be gen hein. O'na eglwys Benticostol yn Gaergybi ar y pryd. Mae dal yna. Ond dwi'n cofio gweddio, cos o'n i wedi gweld rhywbeth yn nhw. O'n i'n gwybod, o'n i'n mynd i capal, ond o'n i'n gwybod, mae gen hein rhywbeth gen i ddim. Felly arglwydd dwi isio, a yn ei ras, mae'r arglwydd wedi dod â fi fewn i'r gras, ac i'r bywyd. Felly, lyflu. Felly, i rywun sydd ddim wedi bod i Caersalem eto, be fedra nhw ddisgwyl ar ddydd Sul? Enwedig os dyn nhw yn newydd a ddim yn gweld hynna fel Cristion, ond eto mae gen nhw ddiddordeb ac eisiau dwad ac eisiau, be fedra nhw ddisgwyl ar y Sul os ydyn nhw'n dwad? So... Croeso di'r cyntaf, ie? Gobeithio. Dyddi yma, mae pawb yn deffro mor hwyr. Mae wastad... Be cydys o'n i dweud ydy, peidiwch dod yn gynnar, dowch erbyn 10. Paid yn dweud hynna. O ddifri, achos os dewch chi, dyma un peth da ni ddim yn neud yn dda. Does neb yn troi fyny'n gynnar. So, Sul dwytho rwan, dwi'n meddwl, 10 munud i 10, o just fi ar band yna, o'n i'n meddwl, boi bach, ydy pawb wedi mynd ar ei gwylio wrthos hyn, ond wedyn erbyn 5 munud wedi 10, oedd na 100% yna. So beidiwch dod yn gynnar, dowch erbyn 10. Dowch ar amser, ond ddim yn dowch ar amser, os dowch chi rhy gynnar, bydd neb i'ch croesawu chi. Ond anyway, mae hwnna'n rhyw sting i aelodau Caersalem yw hwnna, i deithio nhw ddeffro'n gynt. Ond be bynnag... Gan i sgwrs wedyn, os eisiau fi cytio hwnna allan, oce? So felly, os faswch chi'n troi fyny i Gaersalem ar fored i Sul, gewch chi groeso, gewch chi istal i bynnag da chi isio, a wedyn fydd teuluoedd a plant yn rhan o bob dim, ti'n gwybod. A wedyn am yr hanner awr cyntaf, fydd na fand yn arwain addoliad, a fydd o'n gymysgedd o emynau newydd cyfoes, a hefyd ambell i emyn traddodiadol Cymraeg, fyddwch chi'n gyfarwydd efo fo, ond felly'n cael ei ganu mewn ysbryd newydd fel petai. A dwi'n arbennig o hoff o hynna fy hun, ti'n gwybod, fydda canu'r hen emynau, ond mewn ysbryd newydd, ti'n gwybod. O gael dewis, dyna fyswn i'n neud, ti'n gwybod, rhan fwyaf. A wedyn, dyn ni'n cael brec bach hanner ffordd trwy'r gwasanaeth wedyn, jyst i fendithio'r plant. Wedyn fydd y plant yn mynd lawr grisiau, le mae gynnon ni beth da ni'n galw yn gwaith plant, ond beth ydy o, di rhywbeth tebyg i ysgol Sul, ti'n gwybod. A wedyn fydd na sgwrs wedyn. Dwi'n neud o bob yn ail ddydd Sul, a wedyn bydd un o arweinwyr eraill yr eglwys yn neud o tybod ar y siliau eraill. So fydd o'n sgwrs tua 20 munud i hanner awr, lle fyddwn ni'n edrych ar rhan o'r Beibl, ond yn trio tynnu allan gwersi a gair perthnasol i ni fel unigolion, i ni fel eglwys a i ni fel cymdeithas yn y foment yma lle yda ni nawr. So just fel enghraifft, Sul yma sy'n newydd fod rwan, oedden ni'n edrych ar Eseia yn cael yr alwad i fod yn broffwyd, ac oedd wedi derbyn yr alwad jyst wrth fod na un brenin yn marw a brenin arall yn codi. A wedyn, nathon ni ystyried, wel, da ni'n cyfarfod di Sul ar ôl lecsiwn, lle mae un arweinydd wedi mynd, arweinydd arall yn codi, ac felly oedden ni'n gofyn o gwestiwn, wel, be mae'n golygu i ni wrando ar llais Duw mewn amseroedd o newid, fel oedd Eseia yn clywed llais Duw mewn amseroedd o newid. So rhyw fath o trio darllen y Beibl yn ei amser, ond hefyd
be mae'n golygu i ni rwan. Ti di roi blas i fi fyna o'r Rhys, i fynd i wrando ar hwnna rwan. Na ni. Cos mae'n bosib, dydy YouTube ac ar... Ydy, so da ni'n rhoi fyny, rhan fwy o siliau anyway, da ni'n rhoi fyny y negeseuon ar yn tudalen Facebook a YouTube. A mae podcast hefyd, so os da chi'n chwilio am Caersalem ar Apple Podcasts neu Spotify, newch chi ddod o draws. A wedyn, da ni'n ffodus iawn, mae gennym ni nifer o aelodau yn yr eglwys sydd Duw wedi galw nhw i bregethu, felly. So fel o'n i'n dweud, bob yn ail di Sul dwi'n siarad, a wedyn fydd aelod arall o'r eglwys yn siarad y siliau eraill. So, A wedyn mae'n gymdeithasu wedyn, yn does? Oes, wedyn, O brofiad dwi'n siarad rwan, cos dwi wedi bod yn wrth gwrs. Ond, mae hynna'n rhan bwysig, dydy. Sori, dos. So fydd yr gwasanaeth i hun yn rhyw awr a chwarter, a wedyn mae pobl yn aros o gwmpas am o leia rhyw hanner awr wedyn, jyst i gymdeithasu a cael paned a sgwrs ac ati. So dyna, a wedyn o ran faint o gryw yda ni, mae'n gallu bod rwla rhwng 40 a 60, fel arfer. Chydig bach llai, yn ystod y gwyliau pan mae pobl ffwrdd falle. A mix reita o oedran, So da ni ddiolchgar iawn i Dduw am hynny, ti'n gwybod, achos pan nes i gychwyn yma, dwi'n meddwl rhyw 20 i 25 falle oedd yn dŵad ar fore di Sul. So mae hynna di tyfu cryn dipyn, ti'n gwybod, a da ni ddim yn cymryd hynna'n ganiataol, a da ni'n ddiolchgar i Dduw bod Duw wedi gweld yn dda i dyfu'r eglwys rhywfaint yn y blynyddoedd dwytha. Lyfli. A jyst i rywun, ti'n bod, os rywun ddim wedi bod i Caersalem, a bod nhw ddim yn gweld hynna fel Cristion, mae yna gymdeithasu wedyn, ond dydy o ddim yn angenrheidiol iddyn nhw aros. Illa bod nhw eisiau just i weld, ti'n bod, just slipio'n ddistedd. Dydy ddim yn angenrheidiol. Na. Sorry. Mae yna rhai pobl sydd, i ddeud, mae yna rhai pobl, os dyn nhw'n newydd, a maen nhw jyst eisiau dipio mewn, mae croeso chi gyrraedd ar y munud ola a gadael reis ar y diwedd. Ond wedi deud hynny, mae lot o bobl yn deud, be maen nhw'n licio am Caersalem ydy'r gymdeithas a'r croeso a'r cwmni. Un peth sy'n eitha humbling i fi, ddeud y gwir, mae'r pobl, da ni wedi cael y fraint o'i bedyddio dros y blynyddoedd. Dwi'n meddwl bod dim un ohonyn nhw wedi deud yn ei tystiolaeth, mae pregethu Rhys nath helpu fi ddod i ffydd. So mae rhywbeth eitha humbling am hynny, bod dim un wedi deud hynna. Ond mae pob un wedi deud mae rhywbeth ynglyn â'r gymdeithas a'r ffordd oedd aelodau Caersalem yn caru gilydd nath ddenu nhw at Iesu. So mae rhywbeth humbling i fi yn hwnna bod ymregethu ddim i weld yn denu neb, ond mae rhywbeth hyfryd hefyd mae yr eglwys fel teulu sydd wedi denu pobl at Iesu. Ella na i ddim mynd i wrando ar dy Sul ar off i ddeud. Na, mi fyddai. Mae gen i gwbl o beth eraill sy'n licio gofyn i ti. Sef, os yw rhywbeth yn sefyll allan yn dyfeddwl di efo sut mae'r arglwydd yn bendithio chi fel cymdeithas, fel corff yng Nghaersalem, fel grŵp sydd yn ei ddilyn o. So rhywbeth arbennig? So ni ddim, mae yna ddau beth di bod yn eitha calanogol ag allweddol yn Caersalem dros y 10 mlynedd. Ac ar rywydd maen nhw'n bethau arwynebol, ond rili maen nhw yn cyffwrdd ar bethau dwfn. Sef i ddechrau, dwi'n meddwl bod Duw wedi adfywio addoliad yn yr eglwys i ddechrau. Ti'n bod, dwi ddim, swn i ddim yn mynd mor bell a deud bod ni yn eglwys charismataidd, ond mae'n addoliad ni yn sicr yn fwy charismataidd nag ydy llawer o gapeli Cymraeg.
Bendant. A tybod, os di rhywun yn clywed hwn ac yn ystyried dod a hefyd o'r blaen, tybod, sy'n eisiau chi fod yn ofni'r peth, yr unig beth dwi'n golygu wrth charismataidd yn y fan hyn, beth bynnag yw, fod yna fand yn arwain yr addoliad, fod yna amser yn cael ei neilltuo i addoliad, yn hytrach na bod o just yn rhyw warm-up act i'r bregeth. In sandwich, tybod, da ni'n rhoi gymaint o baratoad y pwyslais i'r addoliad ac yda ni'r bregeth. Ddim bod un yn bwysicach na'r call, da ni jyst yn credu bod y cyfan efo'i gilydd yn wir addoliad i ddew. Ar rhan o'r adfywiad yn addoliad yr eglwys yw drwy hynna mae o wedi tyfu mwy arweinwyr yn yr eglwys, ynde? So, tybod, y model traddodiadol Cymraeg ydy mae'r gweinidog sy'n arwain pob dim, de? Ti'n gwybod? Yn arwain yr addoliad, yn arwain y gweddiau, yn pregethu, ac yn deud amen ar y diwedd. Gwneud bob dim. Ond tybod, da ni di symud i ffwrdd o'r model yna, a drwy adfywio addoliad, mae canran lot fwy o'r gynulleidfa nawr yn arwain mewn rhyw ffordd ar fore di Sul, ti'n gwybod. Ac yna ydy'r model Beiblaidd ynddo? Pawb yn rhan o'r corff ac yn gwasanaethu mewn un ffordd neu llall. Ella ddim ar y Sul, ond mae gen i bob un yn ei rhan yn y corff. Ac os ga i ddeud, ti'n bod, rhan o hynna, mae cyrraedd lle yda ni rwan wedi gofyn am gamau ffydd, a hefyd i ryw raddau cymryd risgs, ti'n gwybod. Yn yw, mae yna rhai syliau yn arbennig ar y dechrau, lle mae wedi bod yn llanast, ti'n gwybod. A hyd yn oed yn fwy diweddar, ti'n gwybod, dydy pethau falle ddim wedi mynd gweith fel bydde fi wedi gobeithio. Ond y pwynt yw, os ydych chi ddim yn cymryd camau o ffydd, ydych chi ddim yn cymryd risgs, yna ydych chi ddim yn rhoi rhyddid i'r eglwys dyfu mewn ffydd, ti'n gwybod. So, ti'n gwybod, hynny, dwi'n teimlo, mae lot o, mae rhai eglwysi te, a falle ymddiheriadau os dwi'n cyffredinoli yma, mae rhai eglwysi sydd yn sort of hiraethu i weld adfywiad yn ei addoliad. Dwi'n meddwl un o'r pethau sy'n dal nhw'n ôl yw bod nhw yn ofyn cymryd risg, bod yr arweinwyr falle'n yn dal gafael rhy dyn ar bethau, does dim angen nhw dda gafael anno. Hynny yw, pan mae'n dod i sefyll lan dros y gwirioneddau sydd yn y Beibl, wrth gwrs, mae angen dal yn dyn wrth bethau fel yna. Ond pan mae'n dod i bethau sy'n fwy stylistig, a pethau eil bethau, yna, mae'n bwysig i arweinwyr eglwys gadael fynd ar bethau fel yna, a gweld be mae Duw eisiau gwneud ymhlith corff yr eglwys. So dyna peth cyntaf, adfywio addoliad. Ond mewn ffordd yn gysylltiedig â hwnna yw gweinidogaeth tîm, ti'n gwybod. Eto yn tyfu allan o'r model yma o dorri ffwrdd o'r model o'r gweinidog yn gwneud pob dim. Mae hwnna yn Caersalem, mae gweinidogaeth tîm, am o'n i bod wedi dechrau allan o necessity, ti'n gwybod. So yn un anfantais o fod yn rhan o enwad yw bod na ddisgwyl i weinidogion fod yn weinidog ar fwy nag un capal, ti'n gwybod. So mae gen i 2 gapal arall dan yng ngofal i hefyd. Ac oherwydd diffyg adnoddau ariannol ar y pryd, oedd dim digon o bres gan y capal gyflogi fi llawn amser. Felly dwi'n gweithio diwrnod yr wythnos yn neud gwaith dylunio graffeg hefyd. So oherwydd fod yr eglwys, maen nhw'n gwybod bod ddim gweinidog llawn amser efo nhw,
A mae hwnna'n golygu wedyn fod aelodau wedi gorfod camu fyny, ti'n gwybod. Mae wedi golygu fod ni wedi gorfod datblygu fwy o weinidogaeth tîm. A dwi wedi bod yn eitha clir, ti'n gwybod, trwy'r blynyddoedd, mae jyst un o arweinwyr yr eglwys ydw i. Fi ydy'r gweinidog, ti'n gwybod. Fi sy'n goffa wneud y crebryngau i gyd. Does neb yn cywio fyny wneud y crebryngau efo fi. Ond o ran pob dim arall, dwi'n eitha clir, un o'r arweinwyr ydw i, nid yr arweinydd. A mae hwnna wedi gosod diwylliant iach yn yr eglwys, dwi'n meddwl, o ran pobl yn perchnogi, gweinidogaeth yr eglwys. A mae'r hyn da ni wedi gyflawni, dim ond wedi bod yn bosib oherwydd bod gennym ni weinidogaeth tîm. Ac eto'n debyg i ddatblygu addoliad yn yr eglwys, mae hwnna, dwi'n meddwl, dim ond wedi bod yn bosib oherwydd bod ni fel prif arweinwyr wedi bod yn fodlon trystio pobl, a peidio cael gafael rhy dyn ar bethau, bod ni wedi bod yn gyfforddus i bobl wneud camgymeriadau ar hyd y daith, ti'n gwybod, a just trystio Duw yn y peth, ti'n gwybod. Lovely. Fel dwi'n gwrando na chdi rwan, ac o y profiad dwi wedi gael o fod yn Caersalem, a dynabod i hefyd fel ffrind. Be gennych chi yn Caersalem ydy, mae gennych chi eglwys iach o bod ti'n feiblaidd, reit? Dwi'n mynd dweud bod gennych chi ddim challenges, bod yna ddim pethau'n codi a bod chi'n ddim yn gorfod delio efo problemau neu'n byd fel yna, ddim yna dwi'n dweud. Ond mae gennych chi eglwys sydd yn fwy tebyg i eglwys da ni weld yn y gair, nag hen draddodiad o beth sydd wedi tyfu yng Nghymru dros dwi'n yn gwybod, ers faint. Ond ti'n dallt beth dwi'n feddwl? Cos mae Cymru wedi cael yn traddodiadol. Dwi ddim yn hanesydd, felly fedrai'n deud lot am hyn, ond yn amlwg yma, nes i dyfu fyny, sef, gen ti weinidog, gen ti wasanaeth am awr a 5 munud, a wedyn, that's it, ti'n gwybod? Mae gweinidog yn ei bob dim, ond ydych chi wedi troi hwnna ar ei ben, a wedi mynd ar hyd yr trywydd yma efo Caersalem. A mae wedi bod yn ddewr, mae wedi bod yn challenging i chi. Dych chi wedi gorfod cymryd risks, dych chi wedi gorfod cymryd camau ffydd, ond da iawn i chi i gyd Caersalem. Chdi fel arweinyr a Menna, a pawb sydd wedi bod o'ch cwmpas chi ac yn eich annog chi ac yn eich cefnogi chi. Da iawn, cos dwi'n teimlo, da chi wedi torri mold yng Nghymru mewn ffordd iach, a dwi'n credu fod yr arglwydd yn mynd i fedru gwneud rhywbeth drwy hyn. Mae o'n gwneud yn barod, ond mynd i wneud fwy. Felly, da iawn chi. Dwi'n gobeithio bod fi'n iawn i ddeud hynna. Okay? O'n i ddim wedi paratoi hynna na'n byd, ond yna sy'n bod ar ynghalon i fel dwi'n gwrando na chdi ac yn nabod chdi. Ti'n bod Rhys? Na, mae hynna'n garedig iawn, Gwynedd. Ond ti'n bod... Mae'n wir, ysdi. Mae'n wir. Ddim jyst caredig, mae'n wir. Ond fel ti'n deud ar y dechrau, ti'n bod, dwi'n gwybod cystal ag unrhyw, da ni ddim yn eglwys berffaith. Mae yna gamgymeriadau da ni wedi gwneud ac o edrych nôl swn ni'n gwneud rhai pethau'n wahanol. Ond ti'n bod, yr oll fedrys rhywun wneud ydy trio bod yn ffyddlon yn lle yda ni rwan, yn da, ti'n gwybod. Brilliant. Da iawn. Un cwestiwn arall, a na ni orffen efo hwn. Dyda wan bod yna rhywun sydd yn gwrando ar hwn, sydd ddim yn Gristion, ddim wedi bod yn Caersalem, gyda nhw ddim yr hyder i dod i fewn drwy drws ar ddysil eto, ond eto maen nhw eisiau gwybod mwy, maen nhw rhywbeth yn codi yn nhw. Ti'n bod? Be di'r ffordd olau iddyn nhw gysylltu efo chi mewn eglwys, ond mewn ffordd ddim yn llythrenol drwy drws cefn, ond ddim eisiau dod i fewn drwy drws ffrynt, ti'n bod? Wel, os da chi'n defnyddio Facebook, fedrwch chi ddechrau dilyn yn tudalen Facebook ni, a fan yna wedyn allwch chi wrando neu gwylio rhai o'r negeseuon. Os da chi'n mynd ar
sianel YouTube ni, fedrwch chi ddod o draws rhai o'n negeseuon ni, ond hefyd allwch chi ddod ar draws peth o'n cerddoriaeth ni fan yna hefyd, ti'n gwybod, os ydych chi'n bobl sy'n licio cerddoriaeth. Gret. Ond hefyd, be da ni'n agored i hefyd ydy cyfarfod pobl tu allan i furiau'r eglwys. Felly os gynnech chi rhyw gwestiynau ffydd yn pwyso'n drwm ar eich calon chi a bod chi eisiau rhywun i siarad gyda, yna danfonwch neges preifat ar Facebook i Caersalem, fydda i neu Hannah sy'n weinidog efo fi yn yr eglwys yn pigo neges fyny, a fyswn i neu Hannah wrth yn bodda cyfarfod chi am banad rhywbryd, os da chi eisiau. A mae pobl yn gwneud hynny, ti'n bod. Ddim yn aml, ond weithiau, da ni'n cael ceisiadau am baneidiau random, a da ni'n hapus iawn i fynd ar daith efo chi, ti'n gwybod. Gret. Diolch yn fawr i chdi, Rhys. Diolch yn fawr i chdi. So, na ni adael i yn fanna am rwan. Okay? Mae yna lot fwy fydra i o fynd ati. Dwi'n mynd i heddiw. Ond dwi'n gobeithio yn fawr iawn gawn ni gyfle i gael sgwrs eto. Dwi'n siŵr gawn ni. Felly, gwranda, bendith arna chi, chdi am enna a'r plant, fel teulu, ac yr eglwys hefyd. A wedyn, diolch yn fawr iawn i ti. A gan i gyfarfod unwaith eto ag y sgwrs arall. Okay? Briliant. Pob bendith gyrraedd. Ta-ta.